vakarautaki ena sere Serevo kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Noqu rai yani ki na vunikau, sa vesu tu mai na bulumakau. Tagitagi tiko ni raici au. Mu, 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 mu mai. Noqu cici yani ki vakakoya, sa kacivi au mai o nana. Isa na luvequ, na cava koya? Na bulumakau e sa tagi tiko ga. Rau sa moce Leadi kei iko Ranadi. Sa i kemudrau na itaukei levu ni vale ni ti. Dau vakavuna neimami ravi ena ibili. Isa na yakavi ni siga ni sucu, au dau divi suva ena sucu. Wele e cece buya tu ga o Nalucu vata kei na kena isucu ena loma ni neitou rumu. Ni vakarorogo na veiwekani, sere ni dau meu serelaka yani. Me baleti rau o Nadro kei Kadavu, se o rau na Ose vata kei na Medamudamu. Mai na Sigatoka ni kalasu na siga, e memela mai na domo ni sitima. Dua mai na Sauca e levu davo ke qai kidroa. Sega ni kila ni sitima ni vanua ga koya. Ra tubu tu i vei, ra luveni me qaseqase. Ra kai drua koto e vaka na tamai nei Pate. Kena soqomi me sui na bokete wai. Sega ni kila ni sitima ni vanua oya. Feliz Navidad. That's why we drinking beer. When we die from here, all our friends will be smacking all those beer. Mai, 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 Sifriti. Dua ga na bilo sa moce qiqi. Don't be late, you know it's 8:15. Mai, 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 Sifriti. Mai, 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 Fiji Bitter. Dua ga na bilo sa curu e vale ni lialia. Don't be late, now it's 8:15. Mai, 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 Fiji Bitter. Isa noqu vanua ko Viti, noqu vanua lomani. Lasa ki Bula vinaka, bula vinaka vei kemuni kece tale na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema tiko mai ena bogi edaidai. Vakabula toka yani vei Lome, Kama Korewa. Dou bula vinaka, vaka kina vei Kelera Tinai, ni bula vinaka mataqali. Na vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo. E a tu ni rogo sere vou. Vakavinavinaka tiko na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni veitokoni. Vakabula tale qori ki vei Jovelisi Vueti, ni bula vinaka. Vavavi ga Carobi toka ga qori e Veitata Drive. Sera me qai nanumi tani kina qori. O Asenaca, o Joy kei Junior, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na vavavi ragone. Vakakina vei kemudou delana vakavitu oqori. Turaga ni delana Waqaliti, ni bula vinaka mataqali. Isa, mai Nalidi qori, e? Kati, kati. Taki, taki, taki. Ei, tinai, Lei, Kaci mai Wai, bula vinaka, bula vinaka. Mai New South Wales, sema tu mai kina ena bogi nikua. Na vakalevu na kena dau digitaki tu mai sala ni kaburaki qo na Viti FM, e? Viti FM Serevou K Drive, Fiji's ready to drink vodka. Ia, e yaco vitu mai qo na noda porokaramu, taleitaki na maki tu ena veibogi, oya na porokaramu qo ni Serevou, Rogo Serevou, kei Paradise Beverages ena bogi vinaka nikua. Qo na sala ni kaburaki qo na Viti FM, veikidavaki tu ga yani vei kemuni kece na turaga na marama, cauravou na goneyalewa ni sema tale toka ga mai qori ena bogi vinaka nikua, ena yaua tiko ga ni noda veiciqomi tiko ena bogi vinaka edaidai, vei kemuni na sema toka mai qori ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Vaka kina vei kemuni na sema tale toka ga mai, veikidavaki toka vei kemuni na sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi edaidai, e. Vakabula tiko ga yani qori ki vei Matia Simioni, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina qori vei kemudou ga qori e Balena ga na koro Tubura. Vakauasivi ga ki Qaranigau. Vaka kina mai na nomu koro ni vasu qori mai Lovugau ena bogi vinaka nikua. Dou sema tale toka ga mai qori mai Lomaiviti. Vaka kina vei Ben Ravutu, dou bula vinaka. Mai Gunei, kia, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Mai Savai, mai Samoa, dou bula vinaka Gunei. Vaka kina vakabula tale toka ga yani qori ki vei kemuni kece tale na sema tale toka ga mai ena bogi edaidai. Vei Tiko mai Lepanoni Qio. Dou bula vinaka mai na 18 Kaunitoni Street qori mai Waiyavi, mai Lautoka. Ia na noda porokaramu qo ni Serevou, eda na rogoca tale kina na sere qo nei Bill Laisenia, ena sere ga ki Adi Mereoni ena bogi edaidai. Levu tiko na Mereoni e tu ena noda veivuvale. Eda dau vakatoka me noda rosi, noda darling, se na noda daulomani. Ia oqo na kena italanoa. Kevaka me dua toka na rosi se o Mereoni me toka oqori e nomudou loma ni vale, o koya me rosi ga ena loma ni veirosi. Iko Mereoni, curu mai ka modei ena siga kei na bogi, ni ko yali au tete wai voli. Au vakadinata ni na sega na kemu isosomi. Curu mai ka mo dei ena siga kei na bogi ni ko yali au tete wai voli. Au vakadinata ni na sega na kemu isosomi. Sobo Mereoni, sobo Leia Dioni. Sega tale na kemu isosomi. Isa noqu rosi, uni noqu mosi. Niu nanumi ko Lei Mereoni. Niu domoni ko Lei Mereoni. Meu mokoti ko Lei Mereoni. Viti FM Serevou K Drive. Fiji's ready to drink vodka. Ia na noda sere vou vei keda ena bogi vinaka nikua, na sere qori e lagata na cauravou oqo Bill Laisenia, ena italanoa kei a Mereoni, kau sa qai vakamacalataka taumada tiko yani. Noda sere vou tiko vei keda ena bogi vinaka nikua, ia na taro tale ga e sa tiko qori ena Facebook page ni Viti FM, sa biuta tani qori dua na kena post. Oya e turaga ni vei o Bill Laisenia. Biuta mai na nomu isau ni taro kei na nomu naba ni talevoni ena comment section ga ni post me baleta tiko na sere vou qori, kevaka o na biuta mai ena Messenger, sa na sega ni wili ena vuku ni veisivisivi, ka na rawa ni winitaka kina e dua na memu kanisava. Ena ni oti ni qo na siga ni mate, ena vuku ni noda na baci soqo tu ena veivanua duidui eda na soqo kina. Ia, siga Tusiti ena macawa mai oqo, eda na gadreva tu kina vakalevu me dua na kanisava. Ia, koya ena qai vakarautaki vei iko, vakarautaka vei iko na kabani qo na Paradise Beverages, se na Paradise with Bounty Strong. Vakabula tiko yani qori vei kemudou na ilawalawa nei Kalesi Saumalumu, dou bula vinaka. Me nanumi yani kina vei ira kece na lewe ni koro qori mai Nabuyanitu mai Navosa, vakabibi ga vei tatai Kuru, o Joe Vunikobo, Vunibobo. Dou bula vinaka kei S Toutou, dou bula vinaka naita, vosoti au na vu ni yaca ya. Vaka kina vei Kelevi Nagasa, dou bula vinaka, bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina ira tara vale tu ga mai Nubuni, Wailevu, mai Labasa, vaka kina o iratou na marama, na kena vakabutari tu ga na kakana vakabibi ga vei liuliu ni takitaki. Dou bula vinaka. Vaka kina vei tamani Roko Tui Veikau, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Kamunieli Roko Tui e Young Australia, dou bula vinaka. Sema tu mai kina o Lewa Tavola, dou sa nanumi tale tu ga yani ena wasi ni gauna vinaka. O kena qo me nomuni. Voqa ni domodratou na ilala na Vono Yauyau e Delai Nasiriva. Na italanoa la ni noqu senikau, e. Qo na Viti FM e kamica, qai kati. Vakabula tale toka yani qori vei Manasa Dibeci, dou bula vinaka, bula maleka mataqali mai Christchurch. Isa, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kei na lewe ni vuvale ena bogi edaidai, e? Ia na oa. Noqu lewa au na dei. Ei, a Nasoni a Kuriago. Cola vinaka mai Keasi mai Navosa. Dou bula vinaka, e? Laqo. A mate me na qai kaci vata ni vei au. Ei, vakabula toka yani qori ki vei Silia Mere, dou bula vinaka. Vakabula toka yani qori ki vei Maika Koroi. Bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori Luvunu Vuaka, Dawasamu, Tailevu. Votai tiko ga yani qori vei Vereneisi Vatu kei Sanaila Osana. Veivotai tiko ga yani qori Lusiana Dromunisiga, dou bula vinaka. Osea, Osea, ni bula, ni bula vinaka. Isa, me nanumi yani kina vei mataqali Nawanawa Isa. Bula Ono, Bulia Ono Kadavu, dou bula vinaka, e. Vaka kina vei D Fanny Raylan, bula vinaka. Me nanumi yani kina vei Beta, o Nomai, o Mena, Lili, Boy, Neli, o Tinai, Neli. Ga veinanumi tiko yani ena bogi nikua, Lani Vakaliwaliwa, dou bula vinaka, me nanumi yani kina qori o Lani e Nadi ena bogi edaidai. Cava tale toka ga kina noda program qo ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai, e?